Nkhani ndikuti anyamata anyamuka ndithu kupita ku polisi kumene kuli ngazi kumwe mai Patricia Kaliati wamangidwa. Anyamata ananyamuka kupita kumene ndithu kunyamula zima placard zima posters zolemba kuti mai Kaliati atuluke, komanso wina anakalemba kwano kuti molomo kasaka mafuta. Sorry. Momo kasaka mafuta mwamba kusaka wanthu. Then apolisi ananyesedwa nazo kwambiri yayi nkuyamba kwauza anthu kuti yayi tiyeni sungani zimenezo ndi zimene akuyika mgalimotozo, akuti yayi inuyo simukuyenda kuzisunga zimene zingalimoto. Akuyenda kuti simukuyenda kumazimazoonesa zimene zizichokandi pano makuti ndiyebe apolisi wabe amayankhulaso kuti yayi pano sobangira ndale anthuso anaziyankha kuti yayi kumano mwamene mwantengayo pachandwa chani ndowandale ndithu. Ndiye apo ndi mmene tafikira ku Malawi. Anyway, apo ndi ku chanuku kwedi atenuku kumene ndithu anthu akuyembekezera Newton Kambala kuti awayankhule makamaka azimayi okwina akuyimba nyimbo kuti ambuye ndi menyereni nkhondo. Mukudziwa kale inu kuti zinthuzi panopa zafika no povuta pamene ndithu zilingati ndipiti ndipano wadzuka nso pano kubwera kuti hayi tuone uchachitika nchani, komano ndikhoza kungokamba kuti makamaka nkhani yoletsana maposta otu nkhani ya maposta ndikuona ngati kuti akulakwitsa kwambiri powaletsa anthu kuti pange protest for imene imachita kuti peaceful demonstrations. Anthu akuyenera kupanga protest potenga maposta awo pokweza mwamba apopo ndi zabwino kusiyana ndi kuti azipanga ziwawa. Ndiye kuyankhula kwawo mawu awo amakhala kuti alemba onse awalemba pa maposta bacha. Ndiye sindokhulupirira kuti nzabwino kuti anthu mwawaletse makamaka apolisi mwaletsa anthu kuti iwowo asapange choncho. Maona awasitsa mgalimoto izizi akuti musapange izizi. Izizi mu constitution zilimo ndithu mutha kulemba tachaboti zangobaya nangasi akambapo nkhani ya mafuta ndithu sukutisa mafuta akukana mafuta anthu akusowa ndithu. Anyway guys, ndiye nkhani imene ikuveka kuti ndifonyana awamanga mai Patricia Kaliati ndithu Newton Kambala amene wawa ndithu atafunsidwa ndi atola nkhani. Iwo anayankha kuti apolisi sakuyankhula zomveka bwino chifukwa iwowo akupolisi akuonera kuti awamanga mai Patricia Kaliati kamba kuwaganizira kuti amafuna kupha munthu. You guys it. Ndiyeno Newton Kambala anena kuti koma ifeyo mmene madziwira mai Patricia Kaliati I don't think angapange zoti aphe munthu. Ndiye anyway poti zinthu zibe tikufufuzabenso takalinkati tikuwuzeni kuti kwinako zikuli bwanji. Guys, thank you so much. Malawian cameras kumano taona ndikaima reaction ya anthu pa nthawi imene zinamveka kuti afuna kupha munthu. Ndi reaction ya anthu achilandira bwanji. Nkhani iyo ndimene ndithu akuti Newton Kambala omwe ndi wamkulu woona zachitukuko ndi zachuma ku UTM komanso ndi mmodzi wa omwe akuyimira pa udindo wa utsogoleri wa chipani auza atolankhani
akuti apolisi sakufotokoza bwinobwino mulandu omwe awamangira mayi Patricia Kaliati malinga ndi akambala. Mulandu omwe iwo anamvetsedwa koyamba ndi woti apolisi akuwaganizira a Kaliati kuti amapanga upo ofuna kupha munthu, ndi sitikudziwa kuti munthu wake ndani. Mmene tikuwadziwira ife a Kaliati sangapange upo ofuna kupha munthu, ndipo mukuona kwathu tikuona ngati nkhanizi ndi zandale, anatero akambala. Anyway, tiona apa makomenti ma reaction a anthu akuti zandale kumene tikapuma kumwamba, especially fair Malawi, boma losonkhelana osonkha yamba kutuluka nalo ukweje. Agalo MCP akufuna kubweretsa dictatorship mdziko, mbuzi za anthu izi. Komatu anyway, mumalizisa noka MCP imapanga ndale za chimidzi bwanji. koma chikangawa boma la chikangawa ndilovuta. Following, anthu anathandizira chakwera, akuzunzika, kumudyerera pay. Anyway, chimene banda akuona chonchi mtima mbe. Guys, thank you so much. Umonde mmene apangira react anthu zalowa ndale izi. Chabwino kusatiko mumupezako manganya. Guys, izi zirunde boma ili ndiye ndale zawo ngati za mwana. Guys, nkhani yake ndi imene ndithu cheni ndichiti sitikudziwa, komano nkhani ndi imene ndithu. Anthu actually felony is a serious crime, but this one is political persecution, and it only makes those persecuted more popular. We have seen it in Senegal and other countries. History is the best teacher. Guys, nkhani ndi imeneyo mayi Patricia Kaliati nkhani yake. But it looks like anthu tsopano anthu they're not buying it. Sakuchilandira chifukwa chimene chichi. Guys, thank you so much. Malawi cameras, bye.